Hozorot Dawud alaihissalatu wassalame nizor koumor bekkúne sairi last foijjonto hoó, ó mor koum ókkol, kiyamotor moidan zeéñtte kayem óibo, نہ مسجد کے مینارہ رہیں گے، نہ مندر کا نشاں ہوگا، ستارے ٹوٹ جائیں گے، زمین پر زلزلہ ہوگا، خدا جب تخت پر ہوگا، عدالت یکساں ہوگا، شان اللہ اور باقی سب فنا ہوگا۔ Allar zat bade honikka no táibo thaimot, honikka mati no faribo thaimot, Hozorot Adom alaihissalatu wassalam dhoraibó matiti. E thaimor maze Allah Rabbul Alamine formadde Kuranor maze, "اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون." Kiyamotor moidanot Allah hoódde, añí Dawudore zendilla duniyar maze añí, kiyamotor moidanor maze Allah galor maze fatti mari di felaiyum. Háte matibo, thenge goba dibo. Allattún bisar faisala goitte, jonnoti jahannomi faisala goitte, Allattún onokkán muckil óibo né? Ono muckil óibo né Allattún? Duniyar adalotor maze kiyór zorurot? Gobar zorurot. Allar adalotor maze yó ki? Gobar dera bekkúne hoódde, "Huzur, one aziya waz iba ki waz goilla? Añára tule gúm zai no óibo, jahannamot zaiyum boi niki?" Allah hoódde, "قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا." Ó banda, tor guná rattiya zodi asman bade dóile, doriyattu aró beci ói giyé dóile, no buzó niki de? Mor hañsé zodi cirik no goródde dóile, ó banda, but no puzodde dóile, mor hañsé toba goijjé dóile, إن الله يغفر الذنوب جميعا. Allah hoódde, ó banda, tobar doroza kúla asé, mui tore maf gorí di felaiyum. Allah bóle sai táke banda aiyé né no aiyé. Fíristare hoó, zohoror nomaz no foille, ó fíristare ki asor otto fori dibo falla? Asor nomaz no foille hoó bóle, ó fíristare ki moirib otto fori dibo falla? Besara somondorot dubile no faile zendilla kúci lage, no buzó niki de? Besara moidanor maze uth deki loi sowari faile zendilla kúci lage. Allattú bóle banda uggúa zodi toba gorile yá attore bóle kúci lage. Hozorot Musa alaihissalatu wassalamor zomanat uggúa juwan 24 gónta botol átot táito. Botol hoilé buijjó né ze? Córab háito, ratiya zena goittó, suri goittó, no táile maincór gór baijjai, zermuni bari diyaré hábi laitó. Aró zodi no faile tái fúañt dile, loi aró baade diyaré óile guná gorí felaitó. Manúic ókkolottún tong ai baade, ocánti ói baade Hozorote Musa alaihissalatu wassalamore hoódde, Allar nobi Musa, manúic ibá ede farar maze tong gorí felaiyé, ibáre noóile ziyarot golai do, noóile farattú bair gorí do. Hozorot Musa alaihissalatu wassalame manúic ibáre loi zai aró murat felai diyé goi. Besara murat zibon gorér gorér atikka botta biyaram ói giyé goi. Ká tor gunágar fara híyanot nái. Zetodilla guná asé, etodilla guná bekkún toi goré, etolla guná goré de manúic uggúare, tui jahannomi óno hoibá né? Ki goríba de? Allaye mor báiyoré gunáttun firi aibálla toufik douk, añára de ela ekkena gorí dui mottó mostó gono gono zai faitté dóri. Tui ki manúic bosón no goros? Tui goros de sóiyi ónne, molobi thík goijjós né, engori engori. Bazi bono goros, engori dahá de no. ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة. Allar rastat toré direction maze, tuáñr uggúa tuñí molobi sáb, fúañti uggúa tuáñr fúañti awam bái asé, dari no raké, dari rakó de no to hoi no fariba. Íba tuáñr fúañti táti táti, íbaye Allaye atik íbar kolobot mui de molobir fúañti zibon goromor, mor ahlak kela molobir dilla no buli íba gom ói zaiboi, no buzó né ki de? Córabi uggúare hoijjé nálle, kuare córabar botol hári no loito hoiye, ki hoiye? Aste aste Allah hoijjé, aste aste goijjé de, no goré né ki? Foila cúrur maze ki hoiye? إنهم يسألونك عن الخمر. Ó nobi, tuáñttú nicár sombonde sual goríbo. قل إثمهما، قل, ere, kire here no faiyó asé. Nobi, foila hoódde nobi, tuáñttú córabor sombonde sual goríbo. Allah e nobire hoódde, tuñí hoó de no faiyó asé, nuksan asé. Hore, córabot gas hétolla beci bála, hono biyaram no aiyé, kintu imanor maze hótara. Tafsir gorór modde. Abar last Allah de إثمهما أكبر, kire guná de asé, yián no fátto kire, bodda en hoi diye, no háite mana no gore. Abar Allah hoódde, يا أيها الذين آمنوا إذا كنتم سكارى ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى. Córabor dháke no zaiyó, tuáñra mosjidor hálot dóile baade hái faribán, hoór na, baade háito hoibán, ói ki no? Era manúic ziín ebbe buzóinna accíl, foóila ayator mazé háram gorí felaiyé. Dusára ayator mazé zetará adá buzóinna accíl, ar hodún hoódde aijjó Allaye mane nuwasor nai toile añára háiyum. Har, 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 Rosule manai no gorér, ki Allaye aijjó goré ki no goré dua. Ar hoódde lahazot ayator mazé manúic tin bák gorí di bák gom ói giyé goi. Ekka ekka adot táki giyé goi, ehón mana goitte asan ói giyé goi. No buzó né ki de? Mana goitte ken ói giyé goi? Asan ói giyé. Allaye ki hoór? إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون. Ó banda, nicá hánattún, zua kélattún, lothori marattún, botor name januar zoba gorattún, iín bekkúnottún tui basi táis. لعلكم تفلحون, tui ki ósfan, kamiyab ósfan. Allaye héngori héngori mana goijjé ki no goré, goijjé né? Ela tuñí jubba uggúa fini felaila, foóil uggúa matát banila, kurta uggúa gat dila, moloi uggúa fori loila, tuñí hoódde Allar rahmot, ar tará moloi tuáñra ki óiye beçai? Ham óiye né? Ham óibo né? Allah hoódde aste, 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 mor bondare tui Kuran ayat na, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة, mor bondare, kani kani nuane icó banaindó banda, mottú fet ture, tottú fet no fore de. Hotá buzón né ze? No buzó né ki? Hattú fet ture de? Allah hoódde mor banda jahannamot turi de, mottú Allah de né ki? Na. Mor bandare mui rasta dini an diyum. Kufuri rasta diyum, Islamor mor banda kufuri rasta kiri mui keng goittum. Tó Allah tó kire? Tuáñr no laibo. Allah hoódde banda aste aste mor bandare firai an. Kurane hoódde mui hoómot de no, ادع إلى سبيل ربك بالحكمة, hikmotor sáte, direct e torika loi firai ana fore. E torika loi aró buzón, والموعظة الحسنة, miça miça waz gorí gorí fira, Allar rastar torof. Hozorote Musa alaihissalatu wassalamor koume manúic ibare farattún bair gorí di felaiyé. Manúic ibá baáre zai murat zai mon gorér, biyaram fori giyói. Ó Allah, bullaile duwa fata háiballa uçí no farer. Fanir tollaile ek gilas fani no far, moutor otto ai foóñiccé goi. Óile ze, موت ہے سب کو موجود من چھڑانے کے لیے، تم اپنا فکر کرو دن بچانے کے لیے۔ Moutor otto ai giyói. Gatar mazé fori giyé goi, neçattú uçí no farer, háite no farer, leça óite óite no giyé goi. Atikka bóle, sukor faní tepper tepper dóri Allar hoódde, Moulaye Korim, ó Allah, tui more gottú dure goijjós, farattú dure goijjós, geramottú dure goijjós, adoijja uaillar boçor fuainottú dure goijjós, mor bibittú dure goijjós, ma babottú dure goijjós. Ó Allah, bekkúnottú dure goijjós, bordac gorí faro mor, tor rahmotottú ke more dure no goris. Are foriyad gorédde. Ó Allah, Allah, are códdo haippi hoódde. Allare ki hoódde, Allah, tui more gottú bair gorí diyós, farattú bair gorí diyós, decottú bair gorí diyós. Bibiye mottú gore, more gottú neelai diye, baba nicakor bóli hoi, fuainde neelai diye. Baba zenakor bóli hoi, hassa gondo bóli bekkúnottú neelai diye, ki more dei no farer. Allar hañse foriyad gorer. ہر طرف سے ہو کے ہم خوار و تباہ، آ پڑی ہے تیری در پہ یا الٰہ۔ فرش میں بدکار نالائق ہو اے شاہ جہاں، پھر تیرے در کو بتا میں چھوڑ کر جاؤں کہاں۔ Allar hañse sukor faní felaibar muáte muáte kitab ola lekédde, tarikh ola lekédde, Allar zate pake manúic ibar moutor ottor mazé atikka suk kúille de, cítanor mazé baf boiça, foitanor ma boiça, no buzó né ki de? Dagottún bibi boiça, gura gura fuain ókkol asé, kiyé sep logiyé, kiyé angul logiyé, kiyé dud logiyé, keén kúci laibo? Aijja bosór 3 bosór muçar gator mazé zibon háratte Allar bondattún atikka zodi bibi dekédde óile, fuain dekédde óile, ma baf dekédde óile, bondú bandób dekédde óile keén kúci laibo, kúcir mazé foran nangi goi. Hurgil manúic ókkol Allah hoói der, ó hurgil manúic ókkol, mor bonda dake da. Kiyór hoódde, ma foristar hoódde, babor cókol dóra, hurgil manúic ókkol hoódde, ma cókol dór. Gil manúic ókkol aní aní fuaindor cókol dórai, huruk gua aní aró bibir cókol dórai, ettór uggúa aní, gura zibon zenat félai diye, gura zibon gunat félai diye, gura zibon Allar naformanit félai diye. Allah Rabbul Alamine moribar cómot de imani doulot nosib gorí félaiye. Allattú magiba de, onnán, ó Allah, tui more hátema bil háir goris, More kolma fori fori moot gorais. Tinna sóor óiye, Allar zate pake Hozorote Musa Kuhe Turot zar, Kuhe Turottú aibe Allah hoó, Musa, zaibe cómot mazé mura bái zais, Allah ki óiye de mura bái? Ere uggwá mor nekkar bonda moijje, mor uggwá bonda auliya moijje, ibar janaza kofon dofon bekkún tor zimma. Are hoiyé de Allaye, onorá tui biccác no lage niki? Tuáñrare Allaye maf no gorí, biccác no gorí añí keén goittám ere? Kuhe Turottún Musare Allaye di beçatte hom bóle, ó Musa, ottín binna sóore Musa Kuhe Turor mazé Allar loi hotá hoi zaito. Musa alaihissalam Kuhe Turottú aibar cómot Allaye hoó de, ó Musa, tui mura rasta ba fona zagar mazé gañra to gañr nekkar bonda fori roiye, añár bondar izzotor sáte sai gobgarandi goribi, cúndor gori kofon dofon di janaza tuli diba de forais. Hozorote Musa alaihissalatu wassalam zaga iyanot aiyé, gatar mazé aiyé, saát de manúic uba honna, e farattún elai di beraiye, farattú oggalandi óil, bibittú oggalandi óil, fuaindóttu oggalandi óil. Hozorote Musa diba ki hotá, Allar betor mazé honikka de hoi no fare, nizam mari aró hoó de, cúndor gori kofon dofon di aró Musa nizam janaza forai dofon gori felaiye. Allattún fusár lor, ó Rabbul Alamin, iba ki mamala? Ze tor ze bonda nicár zoriya, zenar zoriya, gibotor zoriya, córabor zoriya, fottí bibinno guná surir zoriya, baiccattún, decóttún, bibittún, bekkúnottú ducmon ói giyé goi, mura tai kuñri more fán mori giyé goi, tui more hoó de tor nekkar bonda tor oli, to buzó niki de? Allah tuáñr nuwar loi hazi háibo niki? Allah hoó de tor nuwar soitto motte, tottú mora abar asé de somotte. Hotá buzón né? Tore mui zakat dito homotte, tottú malor muhabbot beci né, mor muhabbot somotte, Allah tuáñr mal Allah hoó de. Allah hoó de, hukka bagani gaz inda minna hoindalla. Te Allah zakat mage, to no kella do. Lamba ói zaibo, ar ek din óile hoiyo.